Odolese mo phral hem mi phen, ma slavinen lengere slave, lengere praznikija. Ma slavinen Nova godina, ma slavinen Božići, ma slavinen Vasilica. Odoleja ćerena šir, hem iklovena kotar tumaro din. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, sa e phralenge hem e phenjenge. Ka vaćerav tumenge o hadisi kova prenosini o Ebu Hurejra, kotar o poslaniko Muhammedi alejhi salatu ve selam, kaj phenđa o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, phenđa tano: Ka sledinen, phenela, disave manušen, disave narodo, kola hine tane angleder i tumende. Pa phenđa, ka sledinen len, phenđa, ađahare, phenđa, pedal po pedal, lakat po lakat, sa dok on ne bi hulena ane gušteresiri rupa. Pa ili tumenda bi hulena pali lende ane gušteresiri rupa. Pa pučle le o ashabija, radijallahu anhu, phenena: A koj odola, o jahudije li? O pejgamberi phenđa: Ko bi ovela javer osim o hristijane hem o jahudije? Odolese mo phral hem mi phen, ma slavinen lengere slave, lengere praznikija. Ma slavinen Nova godina, ma slavinen Božići, ma slavinen Vasilica. Odoleja ćerena širk, hem iklovena kotar tumaro din. Odolese amen džana či isi amen duj bajramija, o Ramazansko bajrami hem o Kurbansko bajrami, odola i tane amare feste. O mo phral, o mi phen, ber pišmani, iran pe ko Allahi. Sako slavini javer dišto, o poslaniko phenđa, ov nane tano amendar, ov i tano olendar. Odolese pazin pe te na dža ani zabluda, ano bidati. Akava mangum te vaćerav tumenge, phralalen hem phenjalen. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, sa e phralenge hem e phenjenge.